¿Qué pasa si pasas meses sin hablar con absolutamente nadie? Día 1. El silencio es un alivio. ¿Estás relajado en el sofá, disfrutando la pausa del mundo exterior? Día 7. ¿Tu propia mente empieza a acelerarse? Piensas demasiado rápido, como una máquina sobrecalentada que no puede apagar su motor. Un mes. El aislamiento físico se vuelve pesado. Caminas por el pasillo y el eco de tus propios pasos es lo único que te ancla a la realidad. Estás operando en piloto automático. 3 meses. Intentas articular una frase en voz alta. Tu garganta raspa. Las palabras suenan torpes, ahogadas, como si intentaras hablar bajo el agua. 6 meses. Tu monólogo interno desaparece por completo. El silencio ya no es calma. Es un ruido blanco constante que lo consume todo. Año 1. Te miras en el espejo frente al lavabo. Abres la boca para comprobar que sigues ahí. Pero ya has olvidado cómo hacer que el sonido salga.